Mga dol. Dahil nagkuhan na dol. Litson. Tigtuyok dol si Danggit. Apel na si Wincy Scott. Hala. Ito mga dol. Hala. Akong nga kok dol, puti kayo. Ha? Buwang iksa na po na. Buyan na itong cellphone noon. Dol. Hapit na gin maluto, dol. Keres cowboy. Cowboy vlog. Tiktuyok lang.